Uanga Louise Borupimi uteqarpunga. Nungataami inunngornikuuvunga Uummannap pigisaani 1933-mi. Angajoqqaaralugit ataataga Nanortalimmiuuvoq Ezekias Mathiassenimik ateqarluni. Anaanaga Qaarsormiuuvoq Sipora Mathiasseniulluni, Kuissummik Nielseniulluni. Taava inunngorpunga ataataga paaliorteeralugu. Anaanaga juumuujummat. Ataatama ikiorsimavaa. 1922-miunngunartoq Karraninngaanniit Nungaatsiaq inuleqqaarnikuugamikku atorfinillutik. Taamani inuusunut siullernut ilaallunga inuusimassuunga. 33-mi. Inuuttunnginnami Nungaatsiaq imatorsuaq ernisoqartarunannginnami nunaqarfitsinni. Kisianni anaanaga tassa aallartarami asimioqarfiinut Nungaatsiaq pisiniarfeqarfiugami. Eqqaaniittullu nuliarfik Naajaat Ittakulu taamanikkut pisiniarfeqaratik. Taakkununnga juumuuiartortarpoq. Ilaanni ullorpaalussuit malusarpoq. Pingasuinnarnik ukioqarlunga uanga ataataarukkama tassa anaanama kisimi qatanngutikkalu perorsarnikuuaatigut. Assit inuleqqaarnerani assit apiga siulliit ima illuangut siulleq. Taava aappassaani illutaaramik ikani assimi aamma ersippoq. Qatanngutigiit katilluta qulaaluaasimagaluarpugut. Angajulliit taakku toqusaramik, toqorarnikuugamik taava uanga massakkut kisinngeruppunga. Pingasuinnaalluta amiakkuugaluaratta 1981-imi angajullersarput toqoriarmat. Aamma 95-imi anera toqulluni. Uangalu kisinngerullunga. Kisianni tassa ajunngilanga. Aajuku qatanngutigiit uagut assigut mikisukassaagallarata. Anaanaga tassa Ruutu, Kista, Maria, Jensi, uanga Sikaalutta, soraluara. Tassa suli sulisarpunga ima illup iluani aammalu suli avittarlunga, suli mersorlunga, kalaallisuuliorlunga. Qujanarpoq taamaanna suli ingerlataqarama. Ammerisaqalungalu. Kisianni ukioq manna nalunarluinnarpoq suliarissanerikka taakku. Anaanaga Sipora. Kissumiarpaa Kiistat panini. Aana Uuli ernera. Ataataga angajora Maria. Una Poorsimaat umiarsuup naalagaa Olseniminnguaq naggateqarpoq. Kammagisimagamikku taanna anguterujussuaq. Uummannami suna suut angallatit naalagarisimanerpaat. 1927 missaaniusimassaaq. Eqqaamasara siulleq tassa ataataqarallarlunga suli imaattoq. Oqaluffimmi pattattut ilagalugu, uernarlunga nakkarlunga qiallunga. Tassa ataatani eqqaamasara siulleq. Tassa aappassaani tassami siullermik ilaa atorfillit qinnutisisaramik upernaakkut tikittoormata ukiassakkulluunniit pinerpoq eqqaamaqqissaanngilara taanna. Atuarfiup qalianut sukuaqqat kaageeqqallu toqqormagit tummeraatigut majuarama qiteqqukkaluarlugillu nangiarlunga qissaserama tillinniaqqiasoq. Tassa taakku eqqaamallugit. Tassa aamma ataataarukkatta taamani oktober 23-ni toqummat ukiakkut. 22-ni decembarip puiorsinnaanngilara ullumimut tikillugu ulloq taanna. Anaanaga Tassa erinigisaratsigu una illumi asaanissaa tassa juullileraangat taamanikkut orsunik ikumasorsuarnik qulleqaratta akuttunngitsunik illumi asaasaramik. Erinigisaratsigu tassa juullimut illup ilua asanneqareeraangat pinnersartaratsigu. Asaaruttulersut juumutusuliniarluni aatikkami anigami. Sunaaffa ataatatta atissaa december 22-ni inuusoq. Tassa ulloq manna tikillugu ulloq taanna puiunngisaannarpara. Tassa pingasunik ukioqarlunga suli. Nalliussisarpara. Ullukinni pinnagu ulloq taanna. Tassali nuanneruttormat. Ilaanni eqqaamasannik ulikkaartarpunga aamma tassa anera marluulluni aneralu 31-mi inuugami Jensi. Taava uanga 33-mi inuullunga. Uanga tassami nukangaannermut ila piniaqatigisarakku ullaakkut atuariartunnginnitsinni nigittakkiassuunga. Taava aamma ualikkut atuareeraangatta nigittakkiartarluta. Taamaalluni sapaatikkut naalagiarniarluta Jensi oqarpoq namminerooq amuariartoqqaarniarpoq. Naalagiarnianngilarooq. Taava uagut sapaat ataqqisarnermut tassa naalagiarpunga ima kisimi aallarpoq. Isissimagami sivisoorujummillu isissimalluni sikulu siillugu qimmiisa ingerlassimagamikku naalattorsuarnimi qimmeqaratta qujanartumik. Taanna puiunngisaannarpara kisianni avaanngilanga uanga aamma nammineq meeraaninni qimussertarama qisuttariarlunga nigittakkersorlunga aammalu Uummannamut nammineq qimusserlunga uummanniarnikuullunga. Tassa taanna ima anera qimusseqatigisartagara, pinialoqatigisartagara. Meeraallutali Qeqqat Amersuit tunisaammata tassa Qeqqat amiinik tunisiloorluta uurisilluartartupilussuuvoq. Taanna ilinniartunngoriartormat uanga tassa kisima pinialuttunngorama maqaasinartaqaaq. Aqisserniarlungalu, aalisarniarlungalu. Tassa pisarpunga. Upittaqaara aallarsimaleqqaarmat. Ima napparsimasalerama Sisimiuni. Taanna sanasuugami. Taanna. Ilinniartunngoriartorluni aallarami Sisimiuni angerlanngitsoorami. Sisimiuniiginnarami. Tassa aamma nakorsaq toqulernerarmannga ilorfioriartorlunga tikinnikuugami. Aammalu qaangerlugu. Ima. Oqartarami. Najassuaraana uppernermut. Nappaassuaneq qaangertara. Aamma tassa toqungajalerluni taama oqarfiginikuuaanga. Toqunialermat ornikkakku. Najassuaraana uppernermut. Nappaassuaneq taassuma qaangertarai. Aamma tassa meerakassaalluni Jensilu qimmerpassuaqaratta nerisassarsiortaratik. Sikoqartorujuk, iluliaqartorujuk aallaqaagut uarniariartorluni iluliakinnersiorluni. Suli sissap avataani taakku Ilulissat suli qaanginngikkivut ataasikassat imaattoq. Qupilluni itsinerata kivikkamitigut. Sisullutalu tassuuna makitallutalu tulluta. Isinnata, masannata iluatsitikuttuuinnarluta. Massakkut Ilulissat ersigisartorujuuakka kingusiakkoorlugit taamanikkut ersigisanngeriarlugit. Tassaana aamma meeraagallarama uanga puttaartunga. Taajannami nuna tamarmi aputaaruttarami suli sikumik qimussersut. Taamaattumik puttaarfigittartorujuugami. Sunaaffa seeqqululerumaarlunga pissilluarinnermut isinnerluunniit ajorpunga. Sissami aalisarlungalu puttaarlungalu. Nuanneq. Aamma. Tassa uanga inunngorfiga Nuungaatsiaq. Aajuku illorsuit akitsinni. Aajuna Upernavimmi taaneqartartoq taavani. Karrat aajuku taakku eqqartukkakkit siullermik tassanngaanniit Nuungaatsiaq inulerlugu nuussimapput. Qatanngutinnguakka marluk angajulliit aamma tassani ilueqarput. Nuna massakkut inoqanngilaq. Nuungaatsiaq alianaattupilorujussuuvoq anoritungaluaqaluni. Unaana nuussuaq, tassa nuussuup ilaa tamanna. Tassa ukiumi nakorsat tikikkaangami uagutsinniittarami. Meeraalluni qinngarnartartorujuuvoq aammalu pilluakataartittarluta nassaatilaartarami qallunaarpaluttut. Tassa anillakkutta ima ilorlermik sinittartukassaalluta silarlermut nuuttaratta taqqamani sulisarami. Tassa qorfigisaramiuk asaavipput siparni. Meeraalluni maajunnartorujuugami ila. Nakorsaq quiffigisarmagu taanna siparni. Uanni isumaqatiginanngittartorujuugami. Anaanamami tassa inertiloortarpaanga taamani. Tassalu nerisaqartillutigu, pigutsigu, nammineq siniffeqarsuanik atortarpaa tungimi akimmillu atuinnarluni uatsinnut. Ukiumi siniffik puulisarluni tikittarami. Tassa nerisaqartillugulu taamanna errorfissaani piareersaallugu pigutsigu, pigutsigu. Taamaalilluni anaanaga aperilerpara: Ana akilertarpaat taamaaliorna? Immikkullu akiliissanani taamanna. Tassa aasakkut tikikkaangami imaattumiittarpoq. Angallammiiginnartarpoq. Angallammiilluni uagutsinnut nakorsiortitsiguni aamma uagut anisilluta. Tassa Maaliakkunni angajukkunni utaqqisarparput. Angerlarseqaluta. Immaqami aamma ariutsiniannginniatigisarsimaneratsigu. Ilaanni angerlarutta silarlitsinni suliarisimasani imaat innartissimassuai. Tassa anaanama sissuigassai. Naamma uagut Jensilu kisinnummi meerartaagannut taamani aneeqa. Unalu aamma anaanama ernuttani angajulliit taakku pingasut tamaasa tigummigamigit. Taakkukassaat angajoqqaaminniittarput eqqissillutik. Uanga naammagittaattuugamami tassa. Mamarinngittartorujuuvoq. Kisianni tassa appelsiinani ipilinillu ukiakkut tikikkaangami nassaraangat qujagisartorujuuara. Ima ilaatigullu aamma anaanakkut pujortartuunnginnami uagut meeraagatta uagutsermiunut pujortartoqannginnami. Tassa sikaritsersuarnik tunisarpaa aamma immaqa tassa akii angerlarsimaffitsinni ineqartarami. Tunniussuuttarpaa isertunut pujortartunut anaanama taamani. Tassa ingassatsinni nunaqqatitta aamma tassa pajuttarpaatigut soorlu puisikujai nakorsat nerisassai ima. Aalisakkat nutaat uagut peqanngikkutta nutaanik nunaqqatitta pajussuaatigut akeqanngitsumik tassa nakorsat nerisassai. Naatsiiaqartannginnata taamanikkut ila imaat. Aammalu makkaronikkut tamakkua sumiikkallarmata. Aalisagalioruni timiusiani illulerlugu nerisassuaa. Ilaanni toqqaapalaassooq imaat miserassaat, miseralerlugit igaqullugu. Naatsiiartaqanngitsorsuit timiusialiinnarlugit, miseraliinnarlugit nerisarpaat. Tassalu aamma miseqqaakkussaqannginnatta taanna taamani miseqqaakkussaa ajornarami. Kujammi siatsissukkuniuk puisikkujaat miseraliuttaramiuk. Aammami maani uanga mamarivallaaqagakku taanna anaanama sanarisartagara aamma ataasiarani misilittarpaa puisip aavanik imaattulerlugu. Kajorsaasiinnarlugu. Qajorsunninnerluunniit ajorpoq mamartorujuusarpoq. Tassa una illerfinnguaq inunnguugaluaruni oqaluttuassanik ulikkaassagaluarpoq. Taamanikkut angallatit umiaq immaqa anginerusumik angallataasoq anaanaga 1916-imi atorfinikkami 14-imi atorfinissimagaluarpoq. 16-imi nunaqarfinnut pigami taannannguaq nassataarisimavaa. Angallatissaqannginnamilu eqqaamiunut nujummutut angalaniaraangami qaannat pingasut usiartilluni taanna illerfilisaatigalugu nassartarsimavaa. Iluaniittarput errorfiit errorfik matulik, qorfik, tungi, allallu ernisunut atortussanik tamaasa iluaniitittarpaat. Taava ernisoqareeraangat tamaasa piareersaqqissaartarpai tullissaani ernisussanik iluanut ikioqqareerlugit tamaasa. Taava uanga kingornuteriarakku amermi poorlugu ilua uuttuutinillu amigaminnernillu ulikkaarpoq. Siullermik nuungaatsiaq qimappara imaat. Tassaana qeqaratta ilinniartussatut piukkunneqarlunga imaat ilinniartussatut toqqagaangama. Kisianni tassa nuungaatsiaq ungasimma immaqalu suna peqqutaasimanerpa. Uummannamut nakorsakkunnut ukiut pingasut nakorsakkunniittarpunga utaqqillunga ilinniariartornissannut Aasiannut. Kisianni tassa inissaarutaajuaannarama. Taavani taakku najukkakka aallariarmata ukioq ataaseq Saattuni ukeeriarlunga anaanaga Saattunut juumuunngornikuummat nuungaatsiami. Tassa juumuussanngorpunga 18-ileereerama. Juumuussinnarlunga tassa tamaannarpunga 1954-imi. Taamanili tamaaniippunga. Decembarip aallaqqaataani maanga pivunga. Takussagaluarpoq aatsaat taama nunami avaanngunartigisorsuaq. Aammaluunniimmi ullup iteraanni nittaalarsuaq, nittaalarsuaq. Aammalu taamaattumik angerlarsimaffeqarnikuunanga ippigiatoqalunga ajortorujuk. Tassa isumalioraluarpunga aasarput angerlarniarlunga tassa. Kisianni tassa massakkut qimallatuaraangakkit Aasiaat alianaannginnermi qimannissaat sapilerpakka immaqa. Tamaanga nuuppunga Jensi taavanngaanniit kujamukeqatigalugu. Ima naartulerama taanna pissutaalluni. Jensikkut aasat tamaasa taavunnartarput umiarsuaaqqami umiartoriartorlutik. Uanga naamik uininnissara eqqarsaatiginngivikkaluarakku sualummik aamma Jensi pinissaa eqqarsaatiginngivinnikuullugu aatsaalli. Tigartupilukasaalluni anneruniarluni, anneruniarluni tamaannartippaanga. Tassami ukiartorsuaq novembari naalersoq tamaanga aallarpunga. Tassalu aqqutaarut aammaluunniimmi mislingeqarami tamaani matoqqagami tamaanga tikereerluta aamma decembarip ingerlanerani aamma taavunnaraluarput, taavunnarput. Mattussaasimanngikkutta uanga mislingernikuunnginnama. Taamanili angerlarsimassagaluarpunga mislingimmi mattussaasimanngikkaluarutta. Tassa iluani uuttuutit mersukkat ammit mersugassakka iluaniitittarpakka ujalussiat. Uuttuuterpakka ataatungaaniipput. Ataatungaaniipput amigaminerpassuit. Kisianni piarusunngilakka. Sorpassuit iluaniipput takisunut, alersinut, kaminnut assigiinngitsunut. Uuttuutigisartakkakka aamma makkua aamma amigamerni ataaniipput amerlanerit atortakkakka. Alersiliaraanni una aamma illuatungaa takanani ataaniipput. Tamakkununnga atorpara massakkut. Tipigittanngikkaluarpoq amersunnittarami ilaanni. Imaallaat atorfissaqartarpoq. Meeqqiorama aamma taamanilu meeqqeriveqanngitsoq. Aatsaat 58-imi innga Kulloq. Taanna inerma aatsaat meeqqakka marluk taakaniipput. Taakaniilerput. Nukarliit marluk taakaniinngitsoornikuupput. Ilaat tamarmik taakaniinnikuupput. Napparsimavimmi tassa sulisalerpunga. Kisianni tassa napparsimareernerma kingorna Danmarkimi suliaritikkiartoreernerma kingorna suleqqileraluarama aamma tassa meerartaartussanngortunga suliunnaartikkaminga nakorsap. Oqarfigalunga tassa sulisinnaajunnaarsiuteqarnissannut qinnuteqaqullunga. Uanga piumannginnama tassa nalunnginnakku pisinnaallunga. Tassa napparsimavimmi suleqqequsaraluarmanga tappikani pinnanga illoqarfimmi sulinerusarpunga. Kantinani, sømandshjemimi, tamakkunani. Nuannersorsuarmi aamma tassa suliunnaarnissara tikillugu sulinikuuvunga. Sallunatsinni suliunnaaqusimagaluarpaanga suliunnaarlungalu peqqissisupilussuugama. Tassa ilumoorlutik nakorsaangamimmi suliunnaaqusimagaluarpaanga. Kisianni tassa suliaqartaqaanga sualummik ernerput pingasunimmi erneqaratta ataaseq nukarleq piniartoorusukkami. Taanna piniartuugami. Angallatitaarnialermat aamma sulingaatsiaqaanga. Amerpassuit tassa angallatissaminnik akiliutissaasut ilassaat. Ilaannimi innartarpugut 20 sinnerlugit ammit. Tassa qujanartumik sulillungalu angerlaraangama eqqissiveqarnanga tassa ingareerlungalu tassa suliassakka upattarpakka. Unnuaq qeqqa qaninaannginnartarpara taamannak sulillunga. Taavalu aamma Eskimo-pils atunngikkallarmat amminik mersortorujuugama qaatigooliorlunga qallunaarpassuit qaatigooliornikuuakka. Taavalu aamma sineriak tamakkiusavillugu immaqa kalaallisuuliorlugit. Suli massakkut mersortarpunga. Qangatut kusanartigiunnaarunaraluartut kisianni ajorisassaanngimmata suli ingerlappakka. Taakku ukua ernikkut Johansikkut panii kalaallisuuliorpakka, atuarnialermata, aamma qeqarnialermata tamaasa kalaallisuuliorpakka uuma nuilaqutissaa kisiisa pinnagit. Sulisarnikka eqqartussagukkit Sømandshjemmi ukiut qulit sulinikuuvunga, paarlattaaginnarlunga suliartoraluariarlunga. Aamma nuannersorsuarmik tappikani sulinikuuvunga tasamani. Tamatuma kingorna umiarsualiviup kantinaanilu, kommunillu kantinaani, suliunnaarnissara tikillugu kommunip kantinaani sulivunga. Tassa napparsimavimmi suleqqinngilanga tamatuma kingorna. Naak nuannersorsuugaluartoq suliffigalugu.